funeste chagrin. Là où la mer joint l'horizon, où le soleil déchaîne ses flots reluisants, où nos pas font les saisons, où la terre ploie ses clameurs au clairon, où la brise ne soulève aucune ride, où l'azur des vagues est troublé, où le paysage est uni sous son onde limpide, où l'hirondelle déploie son aile reflétée. Au cœur de la baie de mai, humide, telle de vieilles cendres, les feuilles jaunâtres boivent la rosée en pleurs. Et ces joncs se reflètent ainsi dans la nature, tel un miroir fidèle. Une douceur maternelle calme le rivage. À l'effleurement du printemps, les roses charmées. Hélas, cette mélancolie cruelle devait cesser. Au cœur du calice, un termite caché vit, déchiquetant et dénigrant la triste réalité de ses dents acérées. Le passé, envoûtant de chastes jouissances, de vagues espérances et de frais souvenirs. Le sort de l'amitié, ainsi se dévoile mon destin veuf qui sombre dans l'agonie. Quand l'enchantement de l'amour devient de l'affection, l'affection de la sympathie et la sympathie de l'indifférence. Mon cœur sombre dans un misérable chagrin. Bravo. Donc ce poème intitulé Funeste chagrin débat en quelque sorte un dilemme que chacun de nous a déjà vécu. Donc on image la baie de mai à l'homme qui, charmé par les flots de l'amour, était épanoui. Mais quand le termite redoutable l'a empoisonnée, elle languit et meurt. Donc un peu l'amour de l'amitié qui, si rare, semblerait impossible. Tel disait Paulo Coelho, la vie c'est le train, ce n'est pas la gare, on déduit que ce n'est qu'un sentiment éphémère. Le calice y est symbole de misère, sacrilège et douleur. Par ailleurs, ce poème relate ses faits au présent et à l'imparfait descriptif pour mettre le lecteur dans le bain. Il comporte un champ lexical riche et varié, notamment il débat des sentiments et des émotions, mais aussi il les traduit par le panorama de la nature. Il comporte des rimes embrasées, mais à la fois suivies. Il comporte aussi des expressions inédites, des anaphores partout où, une comparaison telle de vieilles cendres. Il comporte une métaphore, la douceur maternelle qui calme le rivage, mais aussi une assonance très dominante. Parlons maintenant du dernier vers. Le dernier vers, mon cœur sombre dans un misérable chagrin, qui immerge le lecteur dans une réflexion assez abstraite, le laissant ainsi goûter à ce chagrin. On sait tous que la fin n'est qu'un début. Or, tant de questions se posent, mais qu'en est-il de la fin qui demeure anonyme? Qu'en pensez-vous de la suite? L'espoir. Je cours, je vole, je danse. Cette vie est bien étrange. Suis-je entouré de démons ou d'anges? Chacun vit, animé de ses espérances. Mais moi, face aux difficultés, je n'exprime aucune résistance. Cette vie est pleine de surprises. Tant mieux, puisque ceci la caractérise. Je vole de joie vers les cieux les plus précieux. Je vole de joie vers les pays les plus joyeux. Dieu merci pour cette vie unique, sous ses ombres et ses auspices tragiques. Je marche tête haute, noyée dans mes pensées. Je marche, les yeux rivés sur mes rêves enrobés. Ma joie me suffit et j'aimerais la répandre autour de moi. Je crie haut et fort, tout le monde entendra ma voix. Mon bonheur est probablement éternel. Ce sentiment n'est certainement pas artificiel.
Sorti vainqueur de mes chagrins, je m'enfuis loin, très loin, et je continue de marcher avec fierté, goûtant aux délices de la nature et à leur volupté. En effet, ce poème évoque les sentiments de la joie et de l'espoir, étant entouré ma vie, étant aussi les principes dont je me base. Aussi, ce poème s'appuie sur les délices de la joie et de l'espoir et sur les conséquences succédées par ces sentiments. Ce texte se compose de 5 quatrains et d'une rime suivie, c'est-à-dire AABP. Ainsi, nous assistons au présent d'énonciation qui étant dominé dans les phrases déclaratives. Par ailleurs, on remarque la présence du champ lexical des sentiments, tels que l'espoir, espérance, résistance, joie, tragique, bonheur et chagrin. Plus loin, nous assistons à des figures de style telles que l'énumération, je cours, je vole, je danse, l'antithèse, démon ou d'ange, l'anaphore, je marche, et l'hyperbole, mon bonheur est probablement éternel. Le bourreau de la tempête. En cette sombre journée, personne ne s'y attendait. Noyés dans nos occupations, nul ne sentait qu'une tempête s'abattrait. Une tempête de malheur et de souffrance inattendue. La panique se fit sentir, hélas, personne ne fut prévenu. Et c'est là que je l'ai vu, ce bourreau de noir vêtu, tranchant des vies humaines, des corps perdus et des âmes esselées en peine. Ce que je vis m'effraya, des individus hurlant leur nom, regrettant étant passés, sans attendre réponse, sans aucun répit, taisant à tout jamais leur souffrance, éradiquant leurs traces, secouant ces hommes de glace, ces statues au regard vide. Ils auront désormais dans leur cœur une quelconque place, des membres intacts que le temps n'a pas hésité à pâlir. Des âmes faisant leurs adieux tel un bateau chavirant, emportant leurs souvenirs errants avec soin. Âmes d'enfants, d'hommes, de femmes ou de guerriers vaillants, je me demande, pitoyable, ce qui les attend au loin. Merci.